Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Üçlü Okulu'ndan İzzet Alşan. Bu dersimizde sizlere hızlı bir şekilde Corona Render kullanarak şömine alevi nasıl yaparız bunu anlatacağım. Dilerseniz başlayalım. İlk olarak sahneme bir göz atalım şöyle. Bakın basit bir sahnem var. Koltuk takımım şurada. Şurada da bir tane tavandan aşağı sarkan bir şöminem var. Sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz şöminenin içerisinde bir tane plane var ve bentle bükülmüş vaziyette. Şuradaki modeli görebiliyorsunuz. Open diyorum. Şimdi burada ilk olarak şömine içerisindeki alevimiz sevgili arkadaşlar bir ışık kaynağı olmalı. Yani ister istemez etrafa ışık saçacak ateş. Bu doğal olan bir şey biliyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Dolayısıyla bizim burada kullanmamız gereken materyal korona materyal değil, korona light materyal. Hemen seçelim. Gelelim buradan. Corona Light materyali seçiyorum. Bakın Corona Light materyalinin aynısını V-Ray kullanıcıları V-Ray Light materyal için yapabilir. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an göstereceğim teknikler birebir tamamen aynı. Dolayısıyla bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum V-Ray kullanıcılar için. Buradan hemen No Map'e tıklıyorum bu bölümde. Burada Bitmap diyorum ve masa üstünden şöyle flame'imi seçiyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle bir kaplamam var. Hemen şuradan siyah yaparak bunu görebiliriz nasıl durduğunu. Bakın şöyle basit bir kaplama. Gördüğünüz gibi. Bunu internette nasıl aratabilirsiniz? Google'a gelirsiniz. Flame Texture with Mask yazabilirsiniz. Şöyle yapalım. Flame Texture. Bunun gibi sevgili arkadaşlar. Birçok kaplama bulabilirsiniz. Textures.com'da diğer sitelerde. Yakında biz Texturebox.com'a da ekleyeceğiz bu kaplamalardan. Bununla beraber size neyi lazım sevgili arkadaşlar? Bakın şöyle görünüyor şu an. Bu doğru değil. Bizim istediğimiz şey, biz burada render aldığımızda şu siyah bölümleri görmek istemiyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bunu gerçekten bir alev gibi göstermemiz lazım ve buna mask lazım arkadaşlar. Mask için de opacity kanalına geliyorum. Bitmap daha önceden hazırlamış olduğum maskımı atacağım. O da şu arkadaşlar. Bunu siz kendiniz sevgili arkadaşlar Photoshop kullanarak direkt yapabilirsiniz. Photoshop kullandıktan sonra hafiften de fluoluk vermeyi unutmayın. Şöyle Gaussian blur verebilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Bazı kaplama sitelerinde doğrudan kaplamayı veriyor arkadaşlar. Yani hem maskını veriyor hem kaplamanın kendisini veriyor. Yukarı çıkıyorum. Burada da şiddeti belirleyeceğiz. Şimdi şiddeti belirlemeden önce hemen kameraya gelelim. Şöyle bakalım. Burada da render setup'a geliyorum hemen. Hemen interaktif render'ımı açıyorum. Şöyle büyütelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu bölüm gayet güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Şu bloom'u kapatalım bir. Hatta şöyle yapalım. Stop diyorum. Perspektif. Z'ye basıyorum. Şu şekilde gelelim. Şuradan bakalım. Rendering, render setup. İnteraktif render'ı kapattım kasmasın diye sevgili arkadaşlar. Bakın değişen bir şey var mı şu an? Yok. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Bakın 5 yaptım. Işık şiddetini arttırdım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada burada model düzgün görünüyor. Hani iç kısmı karanlık kaldığı için alev sanki düzgün değilmiş gibi görünebilir. Hemen şöyle yapabiliriz. High Selection diyelim. Alevin şeklini doğrudan görebilirsiniz rahat bir şekilde. Bakın burada herhangi bir şekilde üst bölümleri görüyor muyuz? Hayır görmüyoruz. Neden? Maske kullandık. Şu bölümler tamamen silindi görmüş olduğunuz gibi. Yani ders izleyen arkadaşlar şu bölümleri siyah olarak görürse bu şöminenin içerisinde olduğu için bu şekilde görünüyor. Bakın şiddeti arttırıyorum daha da 50 yaptım. Çok uçuk değerler verdim. Bloom'u arttıralım mesela. Bloom'u açalım. Bununla beraber. Belki de 50 biraz fazla oldu. Kısabiliriz değeri. Ya bu tamamen size kalmış sevgili arkadaşlar. Umarım mantığını anlamışsınızdır. Çok kolay bir şekilde şömine alevi yapabilirsiniz. İç mekan çalışmalarınızda çok şık gösterecektir. Sizlere tavsiye ederim.
Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yine bu tarz kısa ve hızlı videolar gelecek. Bilgiler veren, çeşitli tüyolar veren. Kanala abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.